einhvern tímann verður saga Icesave-málsins skrifuð. Já. Þá byrjar hún ekki 1. februar 2009. Mm. Hún byrjar miklu aftar. Hún byrjar í því þegar bankarnir voru einkavæddir. Hún byrjar í þeirri óstjórn sem hér var í efnahagsmálum. Hún byrjar í því að stjórnvöld, stjórnmálamenn og eftirlitsstofnanir brugðust í íslensku þjóðinni, brugðust hlutverki sínu. Og þegar Ingólfur Arnarsson kom til Íslands. Vittu nú augnablik, Sigmundur minn. Þú mátt skemmta þær hérna eftir. Hún byrjar líka í því að óábyrgir bankamenn fóru hér